Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 22 tarík Epril 2025, mongolbaror hóbor. ARC News hóboror surki. Mondu elahat Rohingyare loi rasta baner Mog bagiye honó fucá sára. Bandurbon elahat Mog bagi ókkol aái faní kéladde yián ekkán Bangladecólla perecani hoi elan Bangladecór Jamat Islamor. UN loi Bangladec loi mocra, Bangladecór hál haliyot ar Rohingyar hálot. Bormar dec íttalla boóuttan dece modot goijjé hoi elan militarir hotá hoiyá zimmadaror. Hóboror tofsil. Arakan raijjo Mondur elahat asé dé Framfru hoóde yíanor zennán Nemre Só Hawar Bil buli hoó yíanot asé dé zennán rasta asé ibá Rohingyare loi banédde yíanore Mondu elahattún becá-becí perecanir sáte elan goríyore aiccé. Sarigán farar Rohingyare loiyóre Mog bagiye rasta íbare baner, fottí ek górottún Rohingya ókkolor ham goittó diya forer, nodedde óile thiañ ókkol zoribana lodde yíanore Arkanottún becá-becí perecanir sáte elan goríyore aiccé. Februarir 15 tarík lóti aijja foijjonto Mog bagiye Rohingyare loiyóre Mondu elahar rasta ókkolore baner, honó thiañ fucá yó noder, hána fina yó nizor góttun há forer, hána duwá liza foredde ín ó nizor góttun lizaiyóre Mog bagir rasta bana foredde yíanore yó Arkanottún becá-becí perecanir sáte elan goríyore aiccé. Sarigán farar maincór bútore Labozo, Fouza, Mangla Aji eddo Cóla Kade yíanore yó perecanir sáte elan gorí aiccé dé yíanoddo fottí ek górottún zodi nozadde óile ze górottún za é górottún 20,000 lóti 50,000 thiañ thiañ yó diya foredde yíanore Arkanottún becá-becí perecanir sáte elan goríyore aiccé. Mog bagittún thaim dóri diyé dé étun zodi ham ó nogorí górot aái zargói dé óile raitta gúm zaito nodibó hoiyóre Rohingya ókkolor uore dómki ókkol ó diyóre aiyédde yíanore Mondu elahattún becá-becí perecanir sáte elan goríyore aiccé. Arkan raijjor uttore asé dé Rohingya ókkol din din perecanit asé dé yíanoddo Mog bagir torfóttun ze kanun ókkol Rohingyalla baner, é kanun zodi Rohingyaye nomanedde óile Rohingyar uore noiya torika loi zulum ókkol gorédde yíanore yó Arkanottún becá-becí perecanir sáte elan gorí aiccé dé yíanoddo Mondu elahat asé dé Rohingyar gas gusala gínoré yó Mog bagir torfóttun haçiyóre Bangladecór ékule foóñsai dedde yíanore yó Arkanor riport mozin zana giyé dé yíanoddo ehónor thaimor mazé Mondu elaha lóti cúru goríyore zedún fara asé édun farar Rohingya ókkol becá-becí tokolifot asé dé yíanoddo ekkán farattún arekkán farat zaite yó Mog bagir odhar nama loiyóre za foredde yíanore yó Arkanor riport mozin zana giyé. Yían óiye dé Mondu Daily News riport. Bangladecór zobinor uore Buddhist koum zetará asé, itará 16 tarík, 17 tarík Eprilor din faní kélai aiccé dé, íba mazé Arkan raijjot hátiyar dóijje dé dhái, Mogor dhái yó Bandurbonot aiyóre faní kélaiyé dé, yíanore Bangladecór hóbor mozin zana giyé dé, yíanoddo Bangladecór zobinor uore Mog bagir bodhar thákiyóre Mog ókkolor torfóttun kúci goijjé dé yíanoddo ar Mog bagir yunifom oddo endilla gonzi ókkol Mog bagir sil maijjá hos foró finí aiccé dé yíanore yó Bangladecí manúic ókkole báfa sinta goríyore elan gorí aiyédde yíanoddo Bandurbon elahar mazé becá-becí Mog bagi ókkol foóñsiyóre tará bói ókkol, faní kéla ókkol tará gorí aiccé dé, íbar mazé Mog bagi ókkol becá-becí cámil asé, endilla hátiyar ókkol loiyóre yó duñijjé dé yíanore yó Bangladecór kissú hóborottúno zahér gorí aiccé dé yíanoddo Bangladecór zobinor uore asé dé Jamati Islamor zimmadaror torfóttun elan gorí aiyédde Bangladecór mazé eto torikar zodi ham ókkol ói aiyédde óile Bangladecólla ekkán ocántir hotá hoiyóre Dhaktor Muhammod Yunusor hañsé Jamati Islamor torfóttuno elan gorí aiccé dé yíanoddo Bangladecór zobinor uore zodi bagir dháiye zodi aiyóre lorasora gorér mani dec yíanor ekkán ocántir hotá hoiyóre yó Bangladecór siyasotdar ókkolor torfóttuno elan gorí aiyédde yíanoddo endilla Bangladecór Bangladecór BGB torfóttun faní kéladde éçe taráre sefti di aiccé dé yián ekkán báfa sinta gorí ham gorá foittó hoiyóre yó Bangladecór kissú báfa sinta gorí ókkole elan gorí aiyér dé yiánor dó ehónor thaimor mazé Bangladecór zobinor uore Mog bagir bouta loiyóre zudi tará duñredde óile Bangladecólla sámme zai hondilla óibo dé yián hoi nofaré hoiyóre yó kissú báfa sinta gorí ókkolor torfóttuno elan gorí aiyér dé yiánor dó endilla Mog bagir sil maijjá dó Bormis leká loiyóre yó tará endilla manding ókkol sáñzaiyóre ehónor thaimot Mog bagi ókkol Bangladecór zobinor uore becá lorasora gorí aiyér dé yiánolla Bangladecór boro boro zimmadar ókkolor torfóttuno báfa sinta ókkol gorí aiyér dé yiánor dó Arkanot bagi asé dé Rohingya koumor uore din din Mogor dhaáiye zulum ókkol gorí aiyér. Aziya Bangladecór zobinor uore ká tará eéngorí lorasora goittó hoiyóre yó boro boro Bangladecór alem ókkolor torfóttuno elan gorí aiyér dé yó asé. Mog bagi ókkol lotfat dóile dóriyóre ekcon lonnán becá beci zoruri hoiyóre yó Bangladecór midiya ókkolottuno lekí aiyér dé yiánor dó ehónor thaimor mazé Bangladecór hálot saát dóile Mog bagir zoriya honó ocánti óibo no hoiyóre yó báfa sinta gorí ókkole yó elan ókkol goríyóre aiyér dé yó asé. Yián óiye dé Bangladec riport. 20 tarík Epril 2025-or hálotor mazé Bangladecór Dhakar mazé Bangladecór Chief Advisor Dhaktor Muhammod Yunus loiyóre UN or zimmadar uggúa loiyóre boiçókot mocra gorí aiccé dé íbar mazé hár thaimor mazé Bangladecór fúañti UN táki zaibou dé yiánoré Bangladecóre wada di aiccé dé yiánor dó Bangladec loiyóre UN loiyóre hár thaimottú mocra ókkol gorí zai báfa sinta gorí zaibou dé yiánoré yó UN or dó Bangladec loiyóre elan gorí aiccé dé yiánor dó 2016-2017 mazé Borma Arkanor jenosaid háiya Rohingya ókkol kemot asé dé itarár babote yó báfa sinta ókkol gorí aiccé dé íbar mazé Bangladecór torfóttun dec duniyar muúntun elan gorí aiyér dé Rohingyar mamlaré joldittú joldi hól goronnán becá beci zoruri óiye. Rohingya ókkol becá perecanir sámna gorí aiyér. Rohingyattún dec asé, Rohingyaré nizor decót wafes donnán yián dec duniyar ham hoiyóre yó Bangladecór Chief Advisor Dhaktor Muhammod Yunusor torfóttun elan gorí aiccé dé yó asé. Hár thaimor mazé Rohingyar kemoré Bangladecór torfóttun sefti di zadde yiánolla buliyóre yó UN or torfóttun cúkuriya adai gorí aiccé dé yiánor dó Bangladecór dó Bormar bordaror babote yó Bangladece mocra goríyóre aiccé. Yián óiye dé Bangladec UN riport. 28 tarík Marec 2025-or hálotor mazé Bormar decór Mandalay Daing hoóde yiánor mazé búsal ónor zoriya becá beci decíttar górbari luksán óiye dé dó 3000-or uore decíttar moot óiye dé dó 6000 foijjonto decítta gáil óiye dé yiánoré militari torfóttun elan gorí aiccé dé yiánolla buli dec duniyar torfóttun din din Bormar decítta ókkololla buliyóre modot ókkol foóñsai dedde yiánoré militari hotá hoiyá zimmadar Zomindur torfóttun Eprilor 20 taríkor hálotor mazé Bormar decór midiyar mazé zahér gorí aiccé dé yó asé. 25cán foijjonto dec ókkole 145cán peling loiyóre mal ókkol foóñsai diyé dé yiánor dó Cainar torfóttuno 23cán garí loiyóre mal ókkol foóñsai diyé dé yiánor dó Indiyar torfóttuno fañssán but loiyóre mal cisbis ókkol foóñsai diyé dé yiánor dó Bangladecór torfóttuno ekkán jaáñs loiyóre ar motta mal foóñsai diyé dé yiánoré yó militari hotá hoiyá zimmadar Zomindur torfóttun elan gorí aiccé dé yó asé. Decítta ókkol becá beci musibotot asé dé ítaralla buliyóre din din malfottor ókkol foóñsadde. Ér bútore ehónor thaimor mazé 3700 ton foijjonto cisbis malfottor ókkol foóñiccé dé yiánoré yó militari torfóttun elan gorí aiccé dé yó asé. Yián óiye dé militari memar riport. ARC News ore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe gorí ókkolore tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.